عصار حودش هو حودش أدار بيشلوش عصار يوم بو أشر هجيع دبر هملخ ودتو لعصوت بيوم أشر سيبرو أويبها يهودين لشلوت بهم ونهفوخو أشر يشلتوها يهودين همم بصنعهم نكهلوها يهودين بعارهم بخور مدينات الملك أحشوروش ليشلو وحيد بمبكش رعدم وإيشلو عمد لفنهم كي نفل بحدم على كل العميم وخور صريها مدينات והאחש דר פנים והפחות ועושה המלך אשר למלך מנשאים את היהודים כי נפל פחד מרדכי עליהם כי גדול מרדכי בבית המלך ושמעו הולך בכל המדינות כי האיש מרדכי הולך וגדול ויקו היהודים בכל אויביהם מכת חרב והרג ואבדן ויעשו ושונאיהם כרצונם ובשושן הבירה הרגו היהודים ואבד 500 איש ואת פרשנדתה ואת דלפון ואת אספתה ואת פורתה ואת הדליה ואת הרידתה ואת פרמשתה ואת הריסאי ואת הרידאי ואת ויזתה עשרת בן המן בן המדתה צורר היהודים הרגו ובביזה לא שלחו את ידם ביום ההוא במספר ההרוגים בשושן הבירה לפני המלך ויאמר המלך לאסתר המלכה בשושן הבירה הרגו היהודים ואבד 500 איש ואת עשרת בני המן בשאר מדינות המלך מעשו ומשאלתך וינתן לך ומבקשתך עוד ותעס ותאמר אסתר אם על המלך טוב ינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום ואת עשרת בני המן יתלו על העץ ויאמר המלך להעשות כן ותינתן דת בשושן ואת עשרת בני המן תלו ויקהלו היהודים אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר ויהרגו בשושן 300 איש ובביזה לא שלחו את ידם ושאר היהודים אשר ממדינות המלך נקהלו ועמוד על נפשם ונוח מאויביהם
והרוג בשונאיהם חמישה ושבעים אלף ובביזה לא שלחו את ידם ביום שלושה עשר לחודש אדר ונוח בארבעה עשר בו ועשו אותו יום משתה ושמחה והיהודים אשר בשושן נקהלו בשלושה עשר בו ובארבעה עשר בו ונוח בחמישה עשר בו ועשו אותו יום משתה ושמחה על כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות עושים את יום ארבע עשר לחודש אדר שמחה ומשתה ויום טוב ומשלוח מנות איש לרעהו ויכתוב מרדכי את הדברים האלה וישלח ספרים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש הקרובים והרחוקים לקיים עליהם להיות עושים את יום ארבע עשר לחודש אדר ואת יום חמישה עשר בו בכל שנה ושנה קיימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם והחודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה ומעבר ליום טוב לעשות אותם ימי משתה ושמחה ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות ואת אשר כתב מרדכי עליהם כי המן בן המדתא האגגי צורר כל היהודים חשב על היהודים לאבדם והפלפור הוא הגורל להומם ולאבדם ובבואה לפני המלך אמר עם הספר ישוב מה חשבתו הרע אשר חשב על היהודים על ראשו ותלו אותו ואת בניו על העץ על כן קראו לימים האלה פורים על שם הפור על כן על כל דברי האיגרת הזאת ומה ראו על ככה ומה הגיע עליהם קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרעם ועל כל הנלווים עליהם ולא יעבור להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור משפחה ומשפחה מדינה ומדינה ועיר ועיר וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכרם לא יסוף מזרעם ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל ומרדכי היהודי את כל תוקף לקיים
את איגרת הפורים הזאת השנית, וישלח ספרים אל כל היהודים, אל 27 ובאה מדינה, מלכות אחשוורוש, דברי שלום ואמת לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה, וכאשר קיימו על נפשם ועל זרעם דברי הצומות וזעקתם, ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה ונכתב בספר.